Hei, Billy! Kuidas sul läheb? Billy, kas sa oled eksinud? Ära muretse, ma kutsun kellegi appi. Oota siin! Matt! Hei, Matt! Bulldozer Billy on eksinud. Me peame ta üles leidma. Matt, ma arvan, peame kellegi appi kutsuma. Helistame tuletõrjeauto Frankile ja kutsume ta appi. Hei, Frank! Kas sa tahaksid meil aidata Billit otsida? Ta on eksinud. Kust me siis alustame? Matt, sul on õigus. Billi läks täna hommikul kiirabiauto Amberi juurde. Lähme vaatame sinna. Hei, Amber! Kuulsime, et Billy käis täna hommikul sinu juures. Kas sa tead, kus ta on? Ta läks farmi. Aitäh, Amber! Lähme vaatame sinna. Matt ja Frank, vaadake! Siin on traktor Ben. Hei, Ben! Kas sa tead, kuhu Billy läks? Sa ütled, et metsa. Okei, kutid. Lähme sinna. Proovime mitte ära eksida. Billy, kus sa oled? Väga hea oleks ülevalt poolt vaadata. Kutid, mis see veel on? Vau, kaamera! See on suurepärane idee! Vaatame, kas me nüüd näeme Billy. Seal ta ongi. Billy on kaugemal tee peal. Billy, sa oled nüüd päästetud. Matt ja Frank on siin. Suurepärane töö, kuti! Te päästsite Billy! Sõida nüüd turvaliselt koju! Suure tähtele, kutid! Ja näeme järgmine kord!